Сәлем, сіздермен бірге Байлайн Ньюс, және де біздің бүгінгі қонағымыз Нұрсұлтан Назарбай емес, Базарбай. Нұрсұлтан, бүгінгі түсірілім қалай өтіп жатыр? Өзіңізге қалай? Батыл қатты ыстық емес, азат. Қалай? Риск үлгеру керек негізі. Риск? Ерлан айтады ғой, биді от 91 не ожидал деп. Мінекей, естіп тұрғандарыңыздай, бүгін Ерболат аға біздің биімізді мақтады. Демек, біз өсіп айтырмыз. Ағайын, бірге өсейік. Шырыз. Ал, Нұрсұлтанға бүгін түсірілімге камера кетіп қалсын осылай. Түсірілімге сәттілік тілейміз сізге, Нұрсұлтан. Бәрі сәтті болсын. Оңнан болсын. Бақыт тілейміз. Оң қадыр. Оң қадыр, ә? Екі қадыр, былай. Түсірілші. И камера кенгезде не обязательно камера қарау. Жапырақ тұстап, жапырақпен сөйлес. Жапырақпен сөйлесе. Жапырақпен сөйлес. Светпен сөйлестің ғой сен жаңағы. Светпен сөйлестің ғой сен жаңағы. Жүріңіз батырамызда. Сізден бүгінгі түсірілім жайында бір-екі ауыз сөз айтып кетсеңіз. Міне жазулар тұр. Екі сөз, рахмет. Міне жазулар тұр. Үш сөз. Міне жазулар тұр. Не деген құрмет біздің студияға соншама көп сөз. Көп деген Паскал Клер тұр. Бұл деген Паскал Клер дегеніміз келесі әндерге кішігірім. Соған не? Негізінде бір-екеулер жазуларды, бір-екі жазуды мен білемін да, мысалы, бір бала айқай, кетпейді, көңіл күйге қарамай. И сол, бірақ қосу төрт алу сұрақ дегендер, мысалы, мен түсінбеймін, мысалы. Ол, бүйтіп қарап тұрсаң дейді, ойлайсың, зак басында не болатыр дегенде. Түсініп көріңіздер, зак басында не болатыр деп сұрақ қойып көріңіздер. Негізінде 6 қосу минус 4 тең сұрақ пенгісі болу керек болған. Нәжеде қате құрыл жеттарды. 2 болады? А 2 сонда не? Ша-ша-ша-ша-ша. Еще добыль. Рахмет. Не дим день? Дальше идем, артист нету. Если не хватает, мы вперед двигаемся. Замок! Так, братан мен сүр. Бауырым,
Тамыр, тамыр. Кровь. Вена. Кровь. Вена. Вене течет. Вене течет сама кровь. Вену засовывается сено. Төртеу қазір мен лақтырайын деп жатырмын, негізі мен соңғы қалып қоямын бейден кейін. Төртеуміз үйге бара керек дейсің, жалғыз өзім түсе бердім. Жоқ, мен ешқандай неғып тұрған жоқпын, ренжіп тұрған жоқпын, алдай жатырмын жалғыз. Мә, мен шашым бұлтырып қойып қой, ой. До этого видео. Получается. Что долго? Музыка! Өмірай! Ертең Турцияда боламыз. Әз шаңды жұты-жұты олайық, әне қорып таза оңмен демалып қойтамыз. Да, солай емес та? Сен жігіт мазар жайсың.